Rimchaksoa sakantikon, changsata ia filmni bako, ia da·o ong·gipa obosta, minani ia Guwahati Opel maiba driverko, taxi driverko saoba ma·sina man·jokba manderang atee ra·e midena namo taxi driverko, na·song ma·sina gita man·gen. Iako Facebook page-o anga rongtale on·na gita man·a, indiba ia YouTube channel-o rongtale on·na gita man·jaha, na·song Facebook page-o rongtale nina gita man·gen. Ianon da·alni ong·a obostan ong·amo, na·song videorangko niangbo, videorangko nie ma·siaigen, indiba clear ong·jamo, maina nomba ino clear ong·e on·na gita man·ja. Dake minani, da·o biko sandiengamo, sawa den·achim, sawa mai dakachim, uarangko sandienga. Aro phone sokbaenga binimo, dake minani na·song iako Facebook page-o rongtale knana gita man·gen, sound-koba, aro manderangkoba nikna gita man·gen, mai obosta ong·ahamo. Ia rama junction-omo left side donga, right side donggipa buring grim dake dakaihamo uanon biko den·a, dake minani block ramamo ia. Iano mitela na·songko nisogipa sakantikon.